Malawi today. Kamakala limanena kuti tifuna zakhale ndi Malawi amene azakhale ndi vibrant democracy and a ticking economy irrespective of who the president is. Ine ni mngamene I don't care kuti president ndi ndani, koma Amalawi azita akazuka akapeze mafuta, Amalawi azikwanisa kupeza magesi, Amalawi azikwanisa kulipira madzi. Nimalize kaye. Amalawi akapita kuchipatala azikapeza mankhwala, akafuna chakudya apite kwa dima akagule fertilizer akagule chakudya. Amalawi amafuna ime ndi ameneyo osalingalira kuti president ndi ndani. Choncho ine si munthu wandale ndine Malawi amene dziko limafuna zabwino. Ndimafuna ndipempha anthu akufuna kwabwino. Nthawi yakwana kuti tigwirane manja. Tili ndi fundo ku Malawi kuno. Sawosi chilima tingakuti sawosi uja kufunika kuita ona atapita mmanda. Musazadikireso kuti Namiwa atapita mmanda. Muzikati munthu uja anthu aliko ku Malawi kuno Amalawi ambiri dia cowards. Ndifuna ndikuuze ndi zinthu zitatu. Timasankha ma cowards anthu ane milandu komanso anthu ozikonda anthu ajera kwa basa anthu amantha. Nimene ndine mchichewa kuti usogoleri kwina kuli konse kaya ku MCP, ku DPP, ku UTM, ku Afodi, ku UDF, kaya ku Mafunde tigwirizane pale kupatikiza ku PP. Musamatenge anthu ali milandu kwa basa maudindo, musamatenge anthu amantha kwa basa maudindo, komanso anthu ajera. Dziko likuonongeka chifukwa kuti anthu amene mayembekeza kuti achite zinthu amakhala chete. Ndifake ndikulola pano ndibwereze pano kuti tinauza dodaleso kopambe abwere mawa tikumane pa community matemo. Ino kichihana ndi antambo mubwere mawa tikumane pa community. Atupere muuzi president wa UDF mubwere mawa tikumane pa community. Joyce Banda kumene muli kwa mawa tikumane pa community tikoze dziko. Akumbo Hastings Kajale mawa mubwere. Wina aliyense professor Arthur Peter Muthalika mawa mubwere tikumane pa community. Dziko likuonongeka chifukwa kuti ngati lero silikonza vuto mafuta ali dziko lipanga collapse. Likapanga collapse zitengera mwina zaka 10 kuti zalibwerese. Economy pano pamene lero mumfusa amene amazisatira zacho makuza nikuti we need 5 years to recover. Chifukwa dziko chikungopita pansi ndiyeno inu ngati mufuna usogoleri muonese usogoleri mawa. We should stop this madness. We should stop this mediocre. Ngati sizitero muzakana sogoleri musapangidwa judge lomwe muzasuwa poyambira. Panopa nthawi yakwana tibwere pamozi. Ndipo ndikumbusha hapa Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS Public Affairs Committee sinzasiya kukutchulani inu amene maononga dziko la Malawi ndi bungwe limene lili mphamvu lala kwanji mbuye muja zikafika pena pake pakabwera vuto amayitanisa all inclusive stakeholders meeting anthu amakumana pamozi ndikupanga mfundo kuti president amanjinjimira koma lero akuja ndikumamwirera ndachakwera futi ni mbusa mzawa akulu let's be serious tentichenjere zinthu zikalakwika musamane kulola kuisa ndani zinthu zikalakwika ndi chani lero anthu mayangana kumbali kuli mabungwe etu osiyanasiyana azinthu zawo anthu anzeru zawo koma asanga kuyangana kumbali tapanga ma demonstration amene akupanga indozi ndazipani amabungwe ayangana kumbali kuti mulifuna chani dzikoli amene aliyense lero mutasakonomizeni amene alifuna dziko zabwino mawa abwere ndiponso ndaita na secretary general wa Congress Party alicha chimondo banda mawa mubwere ku community tipange ma demonstrations. Ndiye chiwiri tonena kuti chaka cha mawa pa 16 September kuli chisankho. Ndiye bungwe la chisankho mlemoti likonze mbiri yake akubwera na amagona na amayenda ndi anthu kuti mbiri yawo ndiyo kayikisa Smartmatic. Company ya Smartmatic aliyense amene kuti mvera panova angolowa pa internet ngotira pa Smartmatic mpeza kuti ku Philippines kuli nkhani, Mozambique kuli nkhani, kuli konse kumene apita kuli nkhani. Ndiye tunena kuti bungwe la chisankho ndimene mapangisa kuti wiru tofunafuna cha anthu chikwaniritsidwe fa democracy imagona pa zofuna za anthu the ordinary people anthu amene akutimvera pano. Ndiyeno zikuoneka kuti bungwe la chisankho ili likupanga timasamutenda lake tosafuna kuti zimene anthu azayankhule azapange zofuna zawo. Ndiye kuti choyambirira chachiwiri chimene tipangira ma demonstration atese abungwe la chisankho ubale wawo ndi Smartmatic. Apopo ndiye siti kusuntha Smartmatic Malawi siti kuifuna. So ngani mene ya Smartmatic ya make anayanga anayanga unena kuti mmene amayangana kuti titenge ndani anapanga evolve wazipani even zipani zotsutsa zimene lero zikunenazo zinali nawo limodzi ena anapita kunja anatenga Malawi anabwera akhalako apanga evolve nde kangati kuti anthu achatembenuka last minute nkuyamba kutembenukira Smartmatic iyo point yanga ndionena kuti America amanena kuti anapanga evolve ma stakeholders wonse asanaigule Smartmatic imene stakeholder wankulu pa chisankho chilichonse munthu ofunikira kwambiri ndi amene amavota ndi amene ndikuyankhula pano ndi amene akudandaula. Mukayangana lero angomaliza phase ina koma anthu ambiri akudandaula sanalembese amene ndi stakeholders yo ndiye Smartmatic bungwe la Meki lili ngati oyimbira mpira masewera mpira ndiye zikuchitika apa zonena kuti
mbali ina anthu akudandaula kuti mpira wapha tisinthe woyimbira kuti kazisiwerake ndiye kuti zikudabwisa kuti iye cholinga chake ndi chani akupangiranji zimenezi chifukwa apa mpando abungu la chisankho mukalowa mu constitution section 12 akugwisa ntchito mphamvu timati legal authority koma mphamvu zonsezo zichokera kwa Amalawi ndiye ngati akutumikira Amalawi ndifuna chani safuna kumva za Amalawi ndinawuza ku nekofi anandiyitana nthawi namandiyitana ngati mungu asile nawuza ku nekofi mafuna timvane pena pake pamodzi kuti ngati system ina yolakwika osameki ndi zipani zotsutsa analakwitsa posankha njira imeneyi ndizoona ndifuna kuti unafe ndi andife anthu ifa njirayo sikutumikira ndani Amalawi ndiyeno nzokhweka ndifuna kuti ninyo ya malamulo tikapanga lamulo tikazaona kuti lamulo yasiri kuti tumikira timadani timabwerera aphungu ndi ntchito zitatu kutiyimirira kupanga malamulo komanso kauniuni ndiye ngati tapanga lamulo limene kuti lili kutiphinja tisamavutike timakakamirira tingobwera ku nyumba ya malamulo tifanira kuti kodi George Chapondali kuti leader of opposition ndaye limene amafunira kuti apezeke ayitanise nyumba ya malamulo tikakonze ngati pali lamulo lineke likukakamiza liko lipesemeke kuti lipange zofuna za anthu lamulo lino ndiloyipa chifukwa kutapa zonse democracy iliyonse ofunikira ndi anthu inu ndi ine malamulo timachita kulemba andi malamulo amapanga aphungu kuti atithandize atitumikire inu ndi ine ndiye ngati ndi lamulo limene sili kutitumikira lamulo ndiloyipa tidali nawo tilichonse ndifake kunekofu ndinawuza makomishona kunali mafumu kunali madonors wina aliyense mabungu ndanena kuti chipongwe kapena kukula mtima inu amege musiri anthu andale ilili ndi bungu loti anthu azilikhulupirira chifukwa pakutapa zonse pa 16 tikavota muzatipasa munthu president amene azatamulira kwa zaka 5 muzatipasa aphungu amene zakhala kwa zaka 5 muzatipasa makansala amene zakhala kwa zaka 5 pa chifukwa chimodzi yona kuti tizakhulupirira ndiye ifeyo ngati ameke sitikukhulupirirani inu ameke mukuyenda ndi anthu odabwisa mathematics mukupanga ziganizo zodabwisa tizakhulupirira bwana amene muzatipasewo ndiye chimene yona pachiona kuti afune asafune ameki akuyene kuti amve zofuna za anthu apo ndiye tisasunthe-sunthera olemekezeka Justice Annabel Ntalimanja you have got one choice listen to the will of the people because pachisankho the king ndi ovota ndiye ovotayo lero musamukanize kuti akalembesa mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS amabungwe ndazipani simupanga mislead anthu amba pankhani imeneyi manga mayasi mathematics lero achimwene Malawi anasintha lero kulibe munthu wamba lero kuti ndikufunseni kuti dzulo kunali game ya Man City ndikandi chani athabwanji mufuse kumuzi kwanu kuna kuti every corner of this country akuuza nimene yathera anthu amene achinya akuuzani ndizo watenga Malawi ngati kuti anthu osalira kwatenga Malawi ngati opusa mukupusa ndi lero munthu akamabwera kumazanamiza kandiwe wandale kandiwe minister ya president ukamabwera kuti unamiza anthu ngozipusisa weka Malawi amadziwa andizimene ndikuyankhula pano kuti musegule Malawi nakuuza kuti apo akunama apo akutere Malawi walero ndi amene choncho sitikwasokoneza tabwera panopa kuteko ndikumatira pamakhala Malawi achakumva kukoma amandiuza kuti pita ukaneneza kuti ili ndingonena zimene ndipo utenga umene sintha omwe ndiyimbira midnight omwe ndiweza mai Annabel Ntalimanja slow down mbiri zalembedwa mufuna mbiri anuzalembedwa yotani zimene mukupanga zikuja kuonekeratu ndikukwasana chisanzo chabwino azipani anakonza zionesera zabata ndi mtendere zodandaulira meki kutapeza kuti anthu akati usazikwaje meki ili ndi interest yanji munkhani imene kuti katuse zikwaje inatusa ndi meki sindanena katusa ndi ameki ameki ndi independent organization bunge la chisankho loti zililemekeza ndiye anthu akudandaula ifati pange zioneso zabata ndi mtendere Ntalimanja mutule pansi udindo ampesi mutule pansi udindo INRB kuli mkulu ina kumenya mphaso sambo mutule pansi udindo kopeza kuti anthu akutusa zikwaje chimene chinali chifukwa chokuonera kuti Justice Annabel Ntalimanja akanakhala kuti akutumikira Malawi akanatula pansi udindo because aja anatusa zikwaje aja anaonongera mbiri yawo zinapanga reflect negatively for anthu akumata kumapanga connect bungu la chisankho limene likupanga za chisankho anthu azikwanja chokera kuti nthawi yakwanona kuti tizichita manyazi tiphunzire ngati Malawi kunena kuti tizitilemekeza mipando yathu komanso tizikumbukira kuti kuli nthawi there is always time after ine kuzakhala nthawi after seeded amai Justice Annabel Ntalimanja kuzakhala nthawi after chairperson iwa just chairperson woyamba si chairperson womaliza awa ma minister awa na si ma minister woyamba si ma minister womaliza Dr. Lazarus Chakwera the president kana number 6 sakala womaliza akala kuberabe tizikhala pansi kumalingalira kuti kodi ndikazatula pansi udindo ndikazamwalira kapena ndikazapuma Amalawi azandikumbukira motani munthu amene angafune kuti mbiri yakizikumbukira magulu azikwanje pamene anthu akufuna mafuta ni munthu wa mtundu wanji nthawi yakwana kuti panopa tizilimbana pakaganizidwe ideologies maganizo apamwamba azipeza kuti aziomberedwa mmanja ndi maganizo apansi osati anthu akudandaula inu mukagule zikwanje iyayi mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS sabatata mundalengeza kuti mfuna panga zionetsero
anabwera aboma kuti mukambirane akweneje amera monga mufotokozera muja munapita kukambirana anaonetsa chidwi kuti mukambirane naye muchoka kumene kuja muna kuti mupita bezonetsero are you just interested ndi zonetserozo mafusafuso labwino phiri tikumapanga zonetsero sitimafuna zonetsero ndani nakale kuti apa tikufuna mafuta amalawi nimbona kugona panzere anthu akuvutika anthu ataya miyoyo kulilongo anthu akuyenda pansi zakunzuzu sindikuziwa zakublanda sindikuziwa zakuzomba sindikuziwa koma sindikukhulupirira kuti zili bwino ya fasa nakhala kuti zali bwino tikanaonekera kunoko ndiye titapita kumene kuchako palibe chanzeru imene anatiuza kuti angongola $50 million ngongole ndiyo ngongoleyo agula 60 million liters pano pati kuisa ntchito 3 million pa tsiku ndiye kuti ya masiku 20 kwinako alibe choti anene akuti adalira ma commercial bank ndiye inu yozoona nyumba mwanu ufa ukathe mukanene ndidikira achimwene anga nyumba mwanu pali nzeru pamenepo mwachidule amalawi tikhale ndi nkhawa boma ili lilibe njira yokhazikika yoti ithane ndi mavuto amafuta ndichakitana kuti mwana usalira amafera kunsana tikumane tibwere pa ground nthawi yakanoti tilipulumuse dziko li pamoto dziko lili m'manja moti anthu sakusamala chimene chikuchasiyana chonena kuti achakwera mafuta awo apita direct kumene chikumapita chitankala cha mtunthu cha diesel chimapita chitankala cha mtunthu cha petrol ndiye tikamanena kuti mafuta kulibe akuona ngati mitiwa tusikugwira ndiye kuti azindikire ifake dapempha asogolero azipani amene mufuna kuti mukhala asogolero ulendo uno sitifuna usogolero tungokhazika pampano amalawi aphunzira tifuna msogolero ngati kuti tegasi mawa tikabwire tegasi ndipo mawa amalawi muone amene atabwere kumene kuti asogolero anu tikamabwire tegasi tonse tikakhale pamene pacha zikamakoma tonse tikakhale pamene pachapo izi zomangopanga zinthu kuti ndipange sizithandiza malawi akuyaka moto dziko limene linali ankakandira uchuluja lakulongeka ngati ntatibwereke mawu amakonda kuyankhula abusa Livingstone ya synod amakonda kupemphera kuti mu malawi mukuti mwagweseredwa nchenche ndiye nchenche ija mawa tikale chonse zikomo kwambiri Namiwa chifukwa chobwera program yathu lero ya Tuesday Zone pano pa Zodiac Broadcasting Station ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri poti mwandikumbukira Tuesday Zone pamene posomvera ndiye pa mtsiziro wa programu yathu lero ya Tuesday Zone mweti malangula ndi mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives seeded as Sylvester Namiwa kufikira nthawi ina kuchokera kwa ine Madalitso Phiri malo mwa anzanga onse kuno ndingoti mwakoma nonse Madalitso Phiri.